Bhfuil tú héananig dúil leis an amsearhaid a bheith againn ar an tairí agus na leitheanta níos teo. Tá mé híon. Sa Cúig4 inniu, tá muidir gula arc ar ibhreatha trátha ar dus. An mula sa go dtí atá géis le ibhreatha trátha. Sin ibhreatha deimhnithe agus ibhreatha díaltathe ar Iverlína. Bíonn ibhreatha deimhnithe níos mó na náid, nó máide, agus bíonn ibhreatha díaltathe níos lú na náid, nó lúide. Arcanis ar an Iverlína atá agam ar an Scoileann. Tá cuid sin na hibhreatha ar éirí. An tic le cuidiúlam na hibhreatha trátha a líonú isteach? Ionta. Nis, tosú muid leis na hibhreatha deimhnithe. Na hibhreatha atá níos mó na náid. Tá an náid, a chéan, go dtí atá díthorn inis, a dó, a trí, a chathair agus, a cúig ar os. Gus mar dúirt mé tá na hibhreatha a lig an sin máide. Nis cad faoin na hibhreatha díaltathe, na hibhreatha níos lú na náid, líonfaí muid iad sin isteach le chéile inis. Tá a náid againn, lúide a chéan, inis, lúide a dó, ar dói. Ina dhé sin, lúide a trí. Tá lúide a chathair againn agus go dtí atá fáca, lúide a cúig, mai thuhéan. Sin ibhreatha deimhnithe agus ibhreatha díaltathe deanta againn an sin ar an Iverlína. A raibh lena inis. Nis, tá rint cahratha agam an seo a dabla ar fud an dóin, agus seo lá saoirí agus an teocht atá an ins na cahratha seo ar fad. Tí tú go bhfuil baile clia againn, Nua Amhrac, Perth, London, Cairo, an Roimh agus Rio de Janeiro. Nis, tá cupla céist agam a bhaineann leis an teocht ins na cahratha seo ar fad. Lé an tabla agus Téama an teagla na freigraí a ibriú ama. Ar dus, cé an chathair a bhfuil an teocht is airde acu. Fan go bheici muid. Tá an teocht is airde ag Cairo. Tá teocht 5 Celsius an. Cad faoin chathair leis an teocht is ísle, an teagla sinna amsú. Arcamis le chéile. Tá an teocht is ísle ag bailithe clia, mai thuhéan. Go dtí an teocht atá ag bailithe clia? 8 Anna bhaid. Cé stella inis. Go dtí an difear idir an teocht a Cairo agus an teocht in san Roimh. Mulas agat? An difear. Han an difear a ibriú ama caithfí muid buint ar shiúl i dhéanamh. Caithfí tú bíthe a hocht a bhaint ar shiúl ó trátha a cúig. Mulas agat go dtí sin? Ibriú ama é i dó cheann. Tá dó díthart le gail suas go trátha, me tá gail fíthe a hocht go trátha tá dó a gceist, an sin le gail go cúig tá cúig an. Dó agus cúig, sin is 7, mar sin tá 7 géim sa difear an. Anna bhaid. Céist amhain eile. Go bhí céim níos teo atá London na Perth. Tá sé chéim níos teo. Mai thuhéan. Nis, go agus Jan seic cén teocht atá an in máile sugatsa ar lá jazz saoirí.